Kormo totto. Nana babotte jib jontu bichitro songsarot, nana babotte kormo goron bege jibonot. Kormo nalot pojjon jibe jonmo jekke oyon, kamo krodho lobho mohe ondho oi royon. Ei andare aol paol duj dedi gotton, ha dujot honna morer ogyane tar no padon. Bage uring mari era hei hei bajer, jibonanot prani mari hoto pap no deger. Joto babotte prani bagge mare jibonot, sedok bar maron hebo jonmo oi songsarot. Iyan bade aro hodok norok bogi pai, hodok ele udo nei ogyane no degi hinai. Bileye undur mare redot habot hei, giroste bilei puje undur marar unduror tossa pei. Undur marar motolobe giroje bilei pujile, maranan bajei diya oi gome bujile. Bajei dinei kusol akusol kormo judi oi, oporapor bedoniyo kormo siyanore hoi. Sigari hugur jen sigaror pijei pijei jai, jiyot pai siyot sigar het guri pelai. Sigari kormo pijei pijei saba dukke thai, dori jebo bajei diya manjore jiyot ju pai. Gom hamot gom obo, banney hamot duk dibo, ei jonomot no pele jonom jonom togei guribo. Jome sarle sari pare, ei kormoi sartho noi. Kusol guru kormoi sari pare sastrot koi. Kusol guru kormo hintu sob maneye no paron. Birjobane iyan pebar somapotti dhyan goron. Bajei noi do ekjonore, onyore onyai gorana. Bajei dile nijoroi sokto guri duk thangana. Ekka ekka kusol bege din magane gorana. Buddho dhormo achorone kusol kormo barana. Dine dine kusol bari bohul kusol oi. Okusolan ba bohul kusole naj oi. Andaj guri ida melle ida dola den guri, ubot pore thik nei, hoi no pare gom guri. Ageo ame, amiyo age sigonottot no buji ar no jani. Sigon sigon hoto jib mari pelle no guni. Aro hodok sodan gojjei somajje loi mili, phol dibo dher ole hoi no parir bili. Nana rokomya monot duk ejer ar jar, iyat hodok duk iyan uban pirai bogar. Andaj guri dola melle hokke huddu pore thik nei, huttun hitte hi duk per babi ami no sei. Ei duj denat agi pholona darai or, nijo kormo no degir phol je sittun or. Lobe mohe dese mon nitto dakkiya thai, suk duk huttun eje dakke mone jana no jai. Ekka ekka kusole dine dine barile, kusol kormo bohul obo iyeni jomile. Dijon soinno juddho hedot, juddho judi gorile, jibe boli sibe jine udi jai durbole. Thik sedokke bohul kusol jar bej oi. Aro judi din magane barei judi jai. Kusol bari bohul obo, aro obo boloban. Se kusolane udei dibo age gujje okusolan. Ajar chestai okusole phol di no paribo. Bohul kusol sabot pori okusole bojje obo. Kamo moddhe kusol akusol, sigon dangor jiyan, bek kusolottun dangor ham, osto somapotti dhyan. Ei kormo lab gorile sida nei ar bobo kulot, onnanno pap kamani bojjai pori ei sabot. Okusolor moddhe nahi joto kormo thai, begottun dangor olo onontoriyo kormo thai. Onontoriyo kormo hoi babotte hubonire hoi, ma bap hotte ar orohot hotte jodi oi. Songhobed Buddhottun roktopat akrosh mone gorile, Buddho sobi hingse guri padi siri pelele, ar judi orohot kimba silobanor sobire hingse guri padile aja gora oi norogore. Ei kormottun hiyo jone sari no paron, no paron. Jen dharmik ok na keno norogot poron de poron. Pattor himba luo potta jen pani duppiya thele, no bajibo se pottabo kodi bojor gele. Guru pap eto gor pattorottun bare, ei pabe norok bhog pak neiya gore. Jibonot ami bege gom banje nana ham guri, bek ham joma thai ei mon chittobot puri. Guru gorot jen sigon dangor onek guru thai, se goror duaran judi huli diya jai. Duaro hure jiba thebo sigon kimba dangor, jiba age bar obo bege tumi janor. Thik sedokke moron hale je ham monot udibo, gom kimba banney mole se doge doge obo. Banney ole banney rup e sittoi nibo, lob ingsai begore opai dugot pelebo. Gom ole manei hule dhoni kimba rajo hul obo, ar gom debo Brahma hulot dibbo suk lobo. Moron kale beda oi bek jibor ei kormo, asonno kormo iyanor nang jibor ei dhormo. Ikke hoda olo asonno kormo gom hene, gom obo hene? Buddho hoda dhoron chitte gyani guni jone. Buddho hotte begore uri debo ar manei. Opromade kusol gori jogoi tumi barei. Dan goro ar punyo goro, tyagor mon rago. Sil palo ar bhabona goro, trishna hoyor bor mago. Din magane kusol baro, arjo sotto biswas goro. Arjo pote solo bege tin rottono monot goro. Dine dine sittottun pap jebogoi hoi. Pap hoye asonno kormo nitto gom odo hoi. Gom ole punyo ham ja gora jai. Baji ude mon sittot morone jekke pai. Aro ekkan kato babon kormo bili hoi. No jani pap gorle pap nahi garu oi. Sigon guroi jen guri dudukkiya ara dhore. Puri jebo tar attan hintu hoi no pare. No jani dhore bili puri jana map odo noi. Aro bej puri jebo hari judi hiye no loi. Bhut pret debo debota hiye hiye pujon, huro sagol boli di punyo mone goron. Gorba ele hura habon lobi otottiyai, girojeo suge han gorba nang diniyai. Punyo mone e hamani pap hintu bare, sigon guroi jen guri dudukkiya angara dhore. Andaje idemelle hubot pore thik nei, e hameyo hokke hi duk dei, siyan ijab nei. Aro ekkan kormo age, thela kormo hoi. E kormo thelai jibor suk duk bej oi. Agor kusole suki oi, aro kusol gorile, se kusolan thelda thok suk jonom jonom bele. Okusole dugot pole, aro golle okusol, siyan obo thelda thok pabor bare bol. Thelda pabe theli thebo, dukko no saribo, ekal ukal nitto te duge hosto dibo. Aro peli obaye sotgyan ara gorai, ogyane obayor, obai jibe duge duge guri pai. Aro ek babotte kormo age, upopirok kormo, suk dugor bada de iyan tar dhormo. Hiyoi hiyor, jen nahi sugor jinghanit, andar guri duge girit, suk dube panit. Suge thakte bude hilai manje jen hon, upopirok kormoi gorer siyan no degon. Dugottun hiye hiye aro sugot pori jan, kusol upopirok bada dilo tar sei dukkan. Bhokti sroddha hom guri punyo ham gorle, biswas gorong no gorong guri dan jodi dile. Manje gotton muiyo gorong, somajore degebatte, ar naki jara goron nang pudebatte. Kusol tar durbol obo, phol dibo hom, phol pade pade tara durgotonai moron. Sur kimba dagi doadot moron tarar oi, humor kimba bage tare hedo nagi hoi. Gajottuno pori pare sukkan guri nas, hotat guri mori jai, puri ajo bas. Upocchedok kormo iyan bhari agattiya, biswas sroddhai chitte punyo bege guriba ada attiya. Punyo ham je dedok bare jodi pare, te sedok dabader suk nirbanor pare. Okusole tare ar lagot no pebo, dukko sagor par oi chiro sugot jebo. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhogoban Buddho somoyor hoda. Raja Bimbisare Bhogoban Buddho daire ta rajghorot thang gurinei guri songodan gujjegoi. Tar por sedinyo songodan guri berai Buddho dagi hiyongot gelegoi. Redot raja hoduggo sobdo sunye. Tare ekkere bung bang pung bang dup dap burup brat guri tare dolayon redot. Tar por retto por oi ai, binne sode raja Buddho idu dinei se somosto hoda hoyegoi. Tar por Buddho hoide, "Maharaj, iyun tore hi nang hoide dol no lagan, tottun punyo makkon de. Tui hille dan gojjoj, songo dan, hajei dan guri arai tui punyo tarare bang no doj. Punyo no pai hine, tottun punyo magodon didi." Buddho se sigun je tar iya Bimbisar rajar purbo jonmor giyeti elak, te ondokke guri tara sidikke obosthat pujjon dui. Se sombonde upodes dibatte Bhogoban Buddho ei Tirobuddho Sutrobo Bimbisar rajare hoi di. 92 kolpo agendi Kasi nange ekkan sohor elo. Siyot Mohendro nange ek raja rajotti gotto. Sekkene Tissho o Puccho Buddho jogodot utpunno oyon. Puccho Buddho elo Kasiraj Mohendror puo. Te songsar tyag gurinei jokke Bodhisole sorbogota gyan lab gojje, sokke Mohendro raja nijo puobo Buddho oyede dinei sinta gorlo. Mo dangor puobo Buddho honetto ogro srabok ar purohit puobo ditiyo srabok. Hajei Buddhoyo mor, dhormoyo mor ebong songhoyo mor. Tar por te Buddho idu jinei, sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore nomoskar. Ei hodan dangor guri tinbar huinei Buddhottun prarthona gojje, "Bhante, ikke mor jibonor sej obosta, mui buro oyong. Jedok din baji thang, sedok din onyo manjo gorot bhikkhe no guricche ar. Mo gorot oi tomare sari purottiyor, ortat siyongor bebosta guri dim." Buddho sube sabe tokhon ta pangan loye. Ei sittun dhuri Raja Mohendro dimmane Buddho dagiri nitto seba pujo gora dojje. Onyo hono jonore seba pujo guribar sujog no dido. Hintu rajar aro tinjon puo elak. Tara honodin Buddhore pujo guribar sujog no pan. Tarattuno Buddhore pujo guribar, seba guribar icche oye. Tara sinte gorlak, jogodot, songsarot bek pranigunot mongolotte ai Buddho utpunno on bana ekjonotte noi. Hintu ama babe Buddhore ekkenayo sebar no der, seba pujo guribar hono jonore sujog no der. Hene ami Bhogobanore pujo guribar sujog pebong? Tara onumoti siyon ta babottun. Onumoti sinei sujog no pan, onumoti no pan. Hintu rajyor moddhe tara elak hub shoktiman. Buddho pujar onyo hono ekkan upai no pinei tara ek buddhi hadinei simana rajyot kittrim gurinei bidroho sristi guri dondoi. Tar por sei bidrohan domon guribatte raja tarare padei di. Tara sohoje bidrohan domon guri firi elegoi. Babe tarare ashirbad gojje ebong tara proti huji oinei bor magibatte hoye. Raja sujog pinei, tara sujog pinei palakke ami Buddho pujo, Buddhore seba pujo guribar sei, Buddho pujo bade ami onyo hono ekkan bor no sei. Tokhon raja holo, "Siyan bade onyo bor lo." Tara honde, "Onyo boror dorkar nei, ami onyo bor no sei." Tar por raja baddho guri hoi elode, "Tumi ekkan somoy thik gurinei lo, hoidin Buddhore seba pujo guriba." Tara 7 bojor Buddhore pujo guribar siyon, hintu tara babe siddu somoy no de. Tar por 6 bojor siyon, 6 bojoro no de, 5 bojor siyon, 5 bojoro no de. Edikke guri homade homade matro barije 3 majotte tara Buddhore seba pujo guribar onumoti peyon. Onumoti pinei tara huji oinei Buddho idu je barije 3 majotte Buddhore siccho sutto pang gojjondoi. Tar por Bhogoban Buddho pang lole tara rajyobasi kormosari jara elak sigunore dagine dagi holak, "Ami ei 3 mas rong habor loi, probojja loi, 10 sil grohon guri Buddho somare thebong, Buddhore seba pujo guribong. Hajei tumi bekkune ei 3 mas moha sotkar guri Buddho pujo goro ebong ama gorottun dhon sompotti aninei tumi mone monjokka guri dan gorogoi." Tar por sei 84,000 hano manji rajar puo tin beyo dhono bhandarottun daniyo jinis aninei dan gora arombo gojjon. Hintu se adamya manuchunor moddhe hono hono jon bari lubi elak. Tara Buddho pujo guribar age, agendi daniyo jinis sur guri aninei nijeyo hedakkoi ebong mo puo itto hudumbo unoriyo habedakkoi. Tara sei pap kormor phole moronor por bekkune norgot pujjondoi. Norgottun uddor oinei aro preto hulot jonmo oyondoi. Kintu rajar puone ebong jara ega mone bhokti sroddha guri Buddho pujo gurinei punyo orjon gojjon, tara moronor por hajar hajar hudumbo loi debologot sorgot jonmo oyondoi. Tara sidu sorgottun sorgot, sorgottun sorgot guri jonmo oi oi 92 hol porjonto royondoi. Tarpor tara edikke guri orohotto prarthona gurinei punyo kormo gojjon ebong Bhogoban Gautam Buddho somoy jonmo oinei orohot oyondi. Ar jara onnanno kormochari elak, tarayo je jedikke kormo gojje, te sedikke kormo onusare jonmo oyondoi. Kintu sei Buddho pujo hiye jinis, Buddho pujo hiye pabiune, preto logot ser Buddhantor kal, ortat serjon Buddho jonmo oi jade oi, joto somoy lage, toto somoy porjonto moha dukko hosto bhog guri guri royon. Bortomane je Mahabhodro kolpo soler, ei kolpor puledi Kousondo Buddho jogodot utponno oye. Sekke manje nij nij geti pretor uddisse dan dinei, ei punyoan ama geti prettune padok, idikke guri prettunore punyo bhag dida. Ar se Bimbisar rajar prettune na, tara se geti prettune se punyoani lab gurinei huji odak, dugottun mukto ojak. Siyeni dinei Bimbisar rajar geti prettuniyo Kousondo Buddho idu jinei pujor gorondoi. Bhogoban, ami homole bhat hei hebong, hoide. Tar upor Buddho hoide, ikke tumi hissu hebeda noi, bobissote prithibit Konagamon Buddho utponno obogi, tattun tumi pujor guri siyogoi. Konagamon Buddho jogodot utponno ole tara se godan tattun pujor gorle, teyo hoide, ikkeu tumi peda noi, bobissote prithibit Kossop Buddho jonmo obogi, tumi tattun pujor guri siyogoi. Kossop Buddhottun pujor gorle teyo hoide, mo somoyot do peda noi, bobissote jogodot Gautam Buddho jonmo obogi, sekke Bimbisar nange ekjon dharmik raja Buddhore dan dinei tomare punyo phol bhag dibo, sekkere tumi peba oide. Se Bimbisar raja Puccho Buddhor amolot tomar gedi hudummo elo. Idikke guri Buddho hoide. Sei prettunor ei je ek ekjon Buddho pele ette, ek ek din edo dukke mone oye. Ei siune tok gedi hudummo prettune tore redot tottun punyo makkun didi. Tara preto hulot hissu hei no piye guri duk pebe ette ette Kousondo Buddho dagittun pujor gurinei tarattun to hoda sunyon. Tui nahi tarare punyo phol bhag dibi. Sitte tara edok din tore bajje royon. Gelle hille tui dan gojjos si oi, hintu tarare punyo phol bhag no doj hinei, tara punyo no pinei dugottun mukto oi no paron. Hajei dugottun mukto obatte, suk lab guri uddor oi jebatte tara tore redot idikke guri sobdo sunine, tore dor no lagan. Tarpor rajai hoide, "Bhante, ikke judi diyong, tahole tara pebak ki?" "Oi Maharaj, pebak." Raja tahille Buddhore sutto Maha Bhikkhu Songhore dan dinei, songho dan gurinei holo, "Idang no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo." Ortat ei punyo pholan mo geti prettuniyo padok, tara sugi odok, dugottun mukto oi jadokkoi. Idikke guri dan gurinei se punyo phol hinei tara je bhat kena oye dukko, sei dukkoan tarattun jiyegoi. Hintu aro habor subor no pinei aro langda guri raja mujunge dega don di. Raja Buddhor adeshe haboro sidikke dan guri dinei tarare punyo phol bhag di. Tarpor tara habor ebong dol debo rup lab gurinei, ortat pretottun mukto oinei, debota oinei, siyottun tara uddor oi jeyondoi, mukto oi jeyondoi, ebong sorgot jeyondoi. Sorgot jade rajare, Bimbisar rajare ashirbad guri jeyon. Buddho ei siyot dhormo desona dede Tirokuddo Sutro onusare prettunor obosthani jebabe bornona guri di, ortat moronor por preto hulot jonmo oleoi, sei prettune hondokke duk pan, hondokke guri than, tara obostha hi oi, ei sini bornona guri ditte ei Tirokuddo Sutrobo siyot desona gojje. Ikkine Palittun Changma hodadi onubad gurinei Tirokuddo Sutrobo desona gora jar. Tirokuddesu tiṭṭhanti sandhisiṅghāṭakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantvāna sakaṃ gharaṃ. Manuj murinei preto hulot jonmo olegoi, sei prettune manuj thakkede je nijor ghor elo, sei ghorot ba geti hudummor ghorot, dewalo barendi, ghoro honat ba duaror sogat porjonto ejon, othoba dogoda odot inei thiye thandi. Pahūte annapānamhi khajjabhojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Sagojja bhat, pani, khaddo drobyo toyar gojje theleyo, baneye theleyo, tarar pap kamor phole hono jone tarare edot no goron, monot no tulon. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Jara nahi doyalu geti hudumbo, tara somoye somoye muri diya attiyo sojonunor uddesye gom gom jinis, uttom khaddo, bhat paniyo dan guri don. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo, te ca tattha samāgantu ñātipetā samāgatā. Pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare, ciraṃ jīvantu no ñātī yesaṃ hetu labhāmase. Ei punyoan mo getiunor ok, getiun sugi odok, idikke guri punyo dan guri dile, sei geti pirettun siyot inai dega no jiye guri egottor ondi, ebong saujja bhat pani tara hub hujiye idikke guri onumodon goron. Jarattun ami iyeni helong, amare jara ini dilak, ama sei getiun jonommo baji thadok, sugi odok, idikke guri ashirbad goron. Amhākañca katā pūjā dāyakā ca anipphalā, na hi tattha kasi atthi gorakkhettha na vijjati. Vaṇijjā tādisī natthi hiraññena kayakkayaṃ, ito dinnena yāpenti petākālakatā tahiṃ. Amare gome dale puja gora olo, jara dan gojjon tara dananiyo borbad no gelo. Preto hulot krisi karjo saj baj nei, moj guru palanayo nei, bebosa banijjo sona rubo tiya puje loi kaj karbar beja hinayo sidu hono ekkan nei. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Hono ekkan ojol jagat pani pole male jemon sei paniyan tolmukke bei jai, thik sidikke ittun jeni diya jai, ortat ei manjot logottun jeni duon manje, ei sini prettune pandoi. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Sigon sora suri eniye jemon mohasagoranire pani nejinei, boi nejinei boron goregoi, thik sidikke ittun manjo logottun ja diya jai, siyeniyo prettune pandoi. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Tara jeda thagode, baji thagode, more hodo hissu duon, hodo upogar gojjon. Tara mor giyeti hudumbo, bondhu ebong somajje. Idikke guri idot tulinei, monot gurinei, muri diya prettunor uddisse, muddi, bhat, habor ittedi jinis dan.